Maajip naajartulernerani meeqqat U12-inik taasagaat assammik arsarlutik Maniitsumi unammiuaartinneqarput. Ukioq manna Maniitsumeersut Kaassassuk aaqqissuisuupput. Uanilu aallakaatitami assammik arsartartuaqqanik unammiuaartitsisarneq aammalu assammik arsarneq sammissavarput. Kattuffimmiit aammalu Kaassassummiit peqataasulerluta. Aap, tassa aallaqqaataaniit oqassaguma ukiup affaa sinnerlugu tassa piareersarluta aallartinnikuuvugut aamma piareersagassat annertusarmata tassa taamaattumik piffissaq sivisooq atorlugu piareersarnerit ingerlanneqartarmata taamanili ukiup affaata missaat piareersarlugu aallartippugut. Tassa ataqatigiissagassat annertusarmata aammalu suliassarpassuit annertusarmata turneringip naammassinissaa tikivillugu suliassaqartuaannavittarami tassa taamaammat nuannaarutigisopilussuarput aamma ulluni makkunani taamatut aaqqissuussaq suliniullu aamma pitsaalluinnartoq meeqqanut tunngassuteqartoq ingerlakkatsigut aaqqissuullugulu. Tassa nalinginnaasumik Nuummiut, Maniitsormiut Sisimiullu una unammiuaarneq Bjørnekoppimi taasartagarput tassa pingasuulluta tulleriiaattarparput. Taava qujanartumik avataaninngaanniit isiginiarneqartarpugut imatut paasillugu kujataatungitsinninngaanniit aamma avannaatungitsinninngaanniit aamma isiginiarneqartarnerput malugisarparput soorlu uani U10-ni aamma massakkut U12-ini aamma kujataaninngaanniit peqataasoqarpugut tassa K33 Qaqortuminngaanneersoq peqataatikkatsigut. Tassa qujanartupilussuusarpoq taamatut maluginiarneqartarnerput aammalu pitsaasuuvoq taamatut meeqqat suliniutitsinnik allat kujataaninngaanneersut avannaaninngaanneersut peqataatittaratsigit. Periarfissaqaraangatta. Inunnguaq. Josefsen skifter. Suulut? Søren Egede. Ivartimi? Rosing. Hæ? Rosing. Rosing. Rosing Poulsen. Rosing. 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 Kruse. Edvard Rosing Kruse. Ja. Taamatut. Yes, sumisaasui? Nok. Peter Davidsen. Og Peter Bertelsen. Okay. Puua, tassa aamma unammisoqalernerani piareersagassat ilagiunerpaat nalunaarsuipallanneq. Taamaappoq. Sequngerlunga suliarisinnaagakka. Assut taamaassuinnarpunga ukiorpassuarni tamakkunani aamma suliaqartuartarami. Soorlu oqarneratut sequnngiinnarlunilu aamma suliarisinnaavoq. Ilumoorami ukiorpassuarni aamma suleqatiginikuuara Puua. Kattuffilerineq eqqarsaatigalugu. Aamma klubbimi aamma taamatut aamma suleqatigiittaqaagut. GSS aamma suleqatigilluakkatta ilagigamikku. Tassa qujanartumik arlaatigut apeqqutissaqartilluta aamma timersoqatigiiffik GSS aperisinnaajuartaratsigu uagutsinnullu aamma saaffiginnittuartarluni. Arlaatigut suleqatigiittaqaagut aamma pingaaruteqarami suleqatigiinnissaq taamatut meeqqanik pingaartumik aamma sullissisuulluni. Taama. Meeqqanik suliaqarluni suu. Aatsaannguaq Puua suna suliarigitit? Tassaaku Kaassassummiut kinguliaqaratik unammisaqattaarami. Kuisikkitit. Palasi. Palaseri, palaseri. Taama, uanga ajoqiuvunga. Palasi Puua. Aala kuisitsisoq. Tassa tamakku nalunaarsorneqartartussaapput aamma. Tassa eqqortumik. Sapinngisamik eqqortumik nalunaarsortarami. Aamma isiginnaartut ilaat angajoqqaaqaartarami tassa aamma pingaartarpoq aamma kinguliat. Atit eqqortut. Aamma taama iliortarnitsigut ila aamma meeqqap imminut tassiginera. Aammalu qaffattarami. Atertik taaneqarami. Ilaqutariit soorunami aamma malugilluartaqaat tamanna. Tassa taamaammat pingaaruteqarluinnarpoq tamarmik atit eqqortumik aamma allattornissaat taasarnissaat. Tassa maani Maniitsumi inerput aallaaviuvoq meeqqat assammik arsartariaasiat nutaamik kattuffik eqqarsarluni suliniuteqarami taannalu maani børnekorpeqarnerani misilinniarlugu maanngarsimavugut taamatut aamma dommerinik aamma pikkorissaaneq ingerlanniarlugu, Kaassassuk apeqquteqarmat akueralugu maanngarpugut. Assammik arsarneq apersortinnerma nalaaninngaanniilli aallutilerpara aallaqqaammut Danmarkimi ukiut 11-it arsartuuvunga, sungiusaasuuvunga, sungiusaasutut pikkorissarnikuuvunga Danmarkimi. Taava nunatsinnut uterama 83-imi Sisimiunut klubbitoqqanut S-68-imut tassani uterpunga. Tassanngaanniillu tassa nunatsinni assammik arsarneq aallulerlugu. Tassa taanna aamma imminut tatiginerulernermik qanoq meeqqat tunineqartarunarput timersornermut aqqutigalugu. Tassa eqqortoq oqaaseq. Timersorneruna nukissuaq annertoorujorujussuaq inuiaqatigiinni pinaveersaartitsineq aallaavigalugu aamma piugami. Aammalu meeraq timimi atorlualeraangamiuk ilikkarsinnaanera qaffattarpoq. Aamma qularnanngitsumik meeqqat atuarniarnerannut timersorneq sunniuteqartartoq qularutiginngivippara. Pitsaasupilussuarpoq. Qassinngorniutilerpisi? Tre. Aa, qanormi ingerlassagisi? Trenngussuugut. Tre. Pinngitsuuinnat. Kikkunnut unammilaarisi? Kaassassuk. Aa. Taava, qanoq nilliasarpisi? Ha? Qanoq nilliasarpisi? En. En. Ana, en. Sanapet. N U K. N U K. Soorunami meeraalluni aamma meeqqat eqqartoriartigu utersaarnaalaarpoq. Soorlu meeraagatta timersuutit assigiinngitsorpassuit aallukkatsigit. Arsarneq, bordtennis, badminton, taamani håndboldeqanngilaq uanga nalinni maani nunatsinni. Aatsaat Danmarkimut aallareertunga håndboldi eqqunneqarpoq nunatsinni. Tassa misileraaneq, misileraaneq, misileraaneq. Taanna pingaaruteqartorujussuuvoq. Taava naggataatigut sunaana timersuut aallunniaripput. Taanna nammineq nassaarisaqqaarpaat meeqqat. Aamma siunnersuut pitsak, assammik arsarneq kisiat timersuutigitissanngilarput meeqqanut. Meeqqat tassa siunnersortassavagut timersuut sunaluunniit peqataaffigisassagaat, tassa imaappoq sapaatip akunnera tamaat timersorneq aqqutigalugu immersorneqarsinnaappat pitsaanerpaavoq. Tassa taamaalillutik aamma timimikkut ineriartorneq timersuutit allat aqqutigalugit ingerlanneqartussaagamik. Taava tassa naggataani inersimasunngoruni nammineq aalajangerumaarput timersuut suna timersuutigiumaarnerlugu. Tassa taanna siunnersuut pitsaanerpaavoq. Bakkimut! Silammut! Bakkimut! Anillapputit sådan! Taamatut aamma! Anillapputit! Nielsina! Nielsina! Bakki tiguppagu bakki nalaanut, qeqqa tiguppagu bakki nalaanut. Trekantiliooqattaassaatit. Aap, taava anillapputit. Bakkimut, sådan. Anillapputit. Ja, uagut, Ole. Tassa ullut tallimat una unammersuarneq ingerlakkatsigut maannamut qujanartumik tassa aamma nuannerluinnartumik aammalu pissarsiaqarfiulluinnartumik aammalu malunnartumik ukua aallaqqaataaniit aallartinnerminninngaanniit maannamut killiffiat eqqarsaatigalugu tassa qummut ingerlaarput tamarmik pikkorissigaluttuinnarlutik aasiit tassa una unammersuarneq naammassiartorlugu ingerlapparput. Suminngaanneerpisi? Nuuk. Nuuk. Paamiut. Qanoq ingerlavisi? Filmiliorput. Ajunngilagut, ajorsaannaanngilaq. Kaassassuk annappugut. Suminngaanneerpisi? Nuuk. Nuumminngaanneerpisi? NUK. Taava qassinngorniutissavisi? Tre. Trenngorniutissavisi? Uagut etsinngorniussaagut. GSS. Suminngaanniit? Nuuk. GSS. Aap. Qanormi ingerlavisi tassami unammersuarneq maani? Ajugaaginnavippisi? Ajugaallattaarpugut. Sukkut ikkutissaviuk? KNR-ikkut. Oo, KNR. Taava. Målmandi ullaqqeqaanga finalilerpunga. Asavassi. Qanoq ippa håndboldertartuulluni? Annermik. Ha? Annernerpa? Målmandiullugu. Kasutsilluni. Ha? Kasutsilluni. Eqqortilluni. Aami. Sunartaami una annerneq? Asuki, soorlu. Nuannertarpami håndboldi? Ha? Aa, ima. Oqaluttuarariarisi. Suna? Tassa, qanoq. Eqqarsanaaq. Maniitsumiilli qanoq ippa? Ajunngilaq. Pissarsiaqarnaqaaq. Suni? Qaangeraannernik. Arnat. Suna? Arnat. Pingaartittuaannarpakka meeqqat taakkua aallunneqarnissaat. Aammalu peqqutigaara meeqqakka aamma assammik arsartartuummata taakkua tapersersorniarlugit tassa uummateqarfigiuaannartarpara assammik arsarneq. Aa. Tassa ukiualuppassuit oqarpunga, taamatut aaqqissuussiartut kajumissutsimik sulisarneq. Eqqartulaassagutigu qanoq ineriartorpa imaluunniit annikilliartornerluni, ikiuuttartut soorlu eqqarsaatigalugit. Aap, tassa sunngiffimmi una sammisaqarneq, inuiaqatigiit tamatta pinngitsoorsinnaanngikkipput, aammalu pingaarutilerujussuuvoq taamatut periarfissinneqartarnerput, tassa tamatta oqartussaaqataaneranni oqarutta, tassa periarfissarigatsigut, tassa taamaammat pisortanit aamma tapersersorneqarluartarluta pisarnerput assut taanna qujassutigingaartarparput, pisortammi aningaasaliinngippata imaattut suliniutit aamma piviusunngortinnissaat ajornakusoortarmat. Tassa qujanartumik ineriartorneq taamanikkorninngaanniit siammasinnerujussuanngorpoq, imatut eqqarsaatigalugu massakkut meeqqat inuusuttuaqqallu aallunneqalernikuupput, immaqa pingaarnerutillugit klubbi tamarmik suliaqarput taamatut. Taamani inersimasut immaqa annerusumik eqqarsaatiginerullugit inersimasut pissartanngorniuttarnerat annerusumik eqqumaffiginerullugu taamani. Massakkut meeqqat inuusuttuaqqallu pimoorunneqarlutik sulipput klubbit. Ilaatigut børnecupi massakkut ingerlasoq pilersinneqarnikuuvoq. Taanna iluaqutaasorujorujussuuvoq. Meeraallugu suli Danmarkimut nuunnanga 69-imi quarterfinali pilersinneqarunarpoq, taava ukiup tullia Nunmukartitaavunga badmintonimi pissartanngornioqataallunga, taavalu aamma bordtennisimi paarlakaajallugit quarterfinalimi badmintoneriarlunga arpasukaaginnaq qullerpaamik quarterfinali cafeteria qulaanut bordtennis aamma tassa ulammiartortaallunga. Ulapinnartorujussuuvoq taamanikkut meeraalluni. Aa. Nuanneq kisianni. Aa. Paarlakaajallugit pissartanngorniunnerit ataatsikkut ingerlakkakkit badminton bordtennisilu. Nuka, illimmi qanga aallartippiuk kajumissutsimik sulineq? Aa, tassa timersoqatigiiffik aamma aqissiaanikuugama meeraaninni. Tassa aammalu assammik arsarneq aamma ingerlannikuuara timersoqatigiiffik aqissiaq aqqutigalugu. Taamanikkut Antu Kreutzmannikkut taavalu aamma kingorna Ivarti Ostermann Egede, tassa tamakkua sungiusaasorisarpagut uagut inuusuttuaraanitta nalaani. Taamanikkut isikkamik arsaannermi illup iluani bandi qarallarmat, tassa bandilersorlugu unammineq ingerlattarnikuuarput aamma. Timersorneruna annertoorujussuaq nukik kammalaatitaartorumagaanni tassa timersortariaqarpoq aammalu sutigut tamatigut annertoorujussuarmik inuttut ineriartuutaasarmat. Aamma peqatigiiffilerineq nuannersuuvoq, inuttut aamma ineriartornarami sutigut tamatigut aamma siulersuisuineriiginnaraluarluni attaveqaatit annertoorujussuanngortarput, taavalu immitsinnut aamma ilisarisimalerneq annertoorujussuaq pigilertarlutigu siulersuisoqatigut assammik arsartartut, isikkamik arsaattartut, tassa timersortartut, aamma ilisarisimaleqatigiilertarpugut. Uagut apeqquteqarpara. Ja. Qanoq ingerlavisi maannamut? Tassa, Una femminngorniunneq ingerlavoq, dansioqqullugu ataasiaq ajugaavugut, ukununnga unammisatsinnut sinnera ajorsaqartarnikuuvoq. Tassa ottemingaanneerpusi, ottemi soorlu assammik arsarniarneq. Suu, qujanartumik, meeqqat amerliartorusaarput, inersimasullu ikiulluarneratigut aamma. Tassa kajumissutsimi siullerpaarparput. Tassa kivitsisoqarnikuuvugut. Assut. Qujanaq. Unammisaqattaarnerit eqqarsaatiginagit kisimi soorlu unammiartortartut meeqqat kammattaartortarput, ikinngutittaartortarput. Aamma peqatigiiffilerinermi aamma peqatigiiffiit aamma kammalaatigigaaleqaramik soorlu Kaassassukkormiut, K-33-kkormiut, Nagdlunguakkormiut, kammagaagut ulloq manna tikillugu ilaa kammagittorujussuuvugut aamma isumasioqatigiittarpugut. Assut aamma taamatut inersimasut aamma kammagiittalertaramik. Suu. Meeraanaanngitsut. Kattuffiguna tassa aamma pingaarutilerujorujorujussuuvoq. Kattuffeqanngikkutta qularnanngitsumik aamma ila kattuffimmi aamma issialluni siulersuisuniilluni aamma attaveqaat suli annertunerulertarpoq. Tassa imaappoq, Kalaallit Nunaat tamakkerlugu timersoqatigiiffiit ilaasortat tassani sullinneqalertarmata. Tassa aamma tassani suli attaveqaatit annertunerulertarput. Taavalu aamma ilisarisimaneqarneq aamma annertunerulertarluni. Kammalaatit amerlerujussuartarput. Aamma qujanartumik ukiut tamaasa ataatsimeersuarnerit aamma pisarnerini tassani aamma siulersuisut naapittuartarpagut. Taama soorunami GM-ertitsigaangatta assammik arsartartut inersimasut allallu meeraakkit, ooraakkit aamma ilisarisimalertarpaatigut tassa imaappoq annertoorujussuarmik attaveqaataalertarpugut aammalu ilisarisimaneqarneq aamma annertusisarlugu. Ukiuni kingullerni aamma pingaarutilissuarmik kammattaarnikuuvugut. Tassa Mustafa. Mustafa. Nunarsuatsinni assammik arsartartut kattuffissuani ilanngukkatta 98-imiusoqaara, 97, 98, 99 tamatuma nalaani kuarti tassani sulisorujussuuvoq aamma iluatsillugu IHF-imut ilanngukkatta. Taanna pingaaruteqartorujussuuvoq taamatut suliniuteqarneq, soorlu aamma massakkut imatut paasigunarpara, isikkamik arsaattartut FIFA-mut aamma pilersaaruteqartut ilanngunniarsarallutik. Taanna. Uagut nunarsuatsinni aamma qaffasinnerpaaq kammagaagut Mustafakkut. Kinami taanna Mustafa? Siulittaasoq, International Håndboldforbundimi. Aa, aa. Siulittaasoq. Kammagilernikuuarput. Katta tassa ukiorpassuit aamma assammik arsartartuuvutit. Massakkut sungiusaasuuvutit, maannamut U12 unammisaqartarneq qanoq ippa? Tassa maannamut ingerlalluarpugut, ullumikkullu aamma tassa pissartanngorniutilerput, sinngorniutilerput SAK-mut. Qilanaarpugut, alianaak maani finalertoqalersoq, maanimiunik, soorlu taamaniuvugut. Aa. Bjørnecupeqartarnera taanna qanoq pingaaruteqartigiva? Tassa pingaaruteqartorujussuupput, tassa 90 aallartilaarneranili maani qeqqani aallartinneqarnikuugami, aamma uagut peqataaffigisatsinnik, assammik arsarneq siuarsarlugu. Aa. Meeraaneranninngaanniit ingerlaartillugu. Ila iluaqutaasorujussuuvoq, ila tassa landsholderpassuaqarpoq. Aa. Maannamut. Tassa ineriartuutaavoq meeqqat aalannerunissaannut. Suu, ilaana ineriartuutaasorujussuuvoq. Aa. Ajunngilaq, arsalivippisi? Aap, unammiliuk. Qaqugu qanoq anguniuttussaavisi? Ajugaaniuttussaavisi? Ajugaaniuttussaavugut. Finale. Sinngorniuttussaavugut finalemi. Aa, arsarluarisi. Qujanaq. Eqqaalaassavara, 2007-imi angutit inersimasut verdensmesterskabimi peqataammata, taamanikkut Angutimmarik inuusuttunnguulluni peqataavoq. Taava tassa aamma takutitsilluaqattaarluni pigami. Taava taamanikkut siulittaasorivarput Palle Jeremiassen massakkut avannaani borgmesteriusoq. Taava taassuma naapinnikuuaa Mustafa. Tassa assammik arsartartut kattuffissuata siulittaasua. Taava Mustafa aperisimagami: Kalaallit Nunaat silanngajaartuupput. Taamaku inuiannguit ikitsigalutik Assammik arsartartut taama pikkoritsigisut peqarmata. Assut taamaalluinnarpoq tassa. Taamatut eqqaasarpaat siulittaasorinikuusatta Palle Jeremiassen. Meeqqat mikinerninngaanniit assammik arsartariaaseq tulluussarlugu aallartippaat siulersuisut taannalu taassuma malitsianik maanga misiliiartorpugut, paanit mikisut una takisuumuunngitsoq uunga salimut pingasunngortillugit sungiusariaaseq aallartinniarpaat kattuffiup taavalu aamma ukua inuusunnerulaat U11 tungaanut taakkua paani tamaajunngitsoq kisianni affaa kortbanemik taasartagaat taanna affaa qeqqa qaangilaarlugu sungiusariaasissaq unammeriaasissaq taakkua assigiinngitsut pilersitsiniarlugit aallartikkamikkit taava klubbit soorunami aamma peqataasussaassapput tassunga aalajangiinermut. Takusinnaavarput Savalimmiormiut sumut killinnersut, Islandimi aamma assammik arsarnermi sumut killinnersut, meeqqat inuusuttut ingammillu inersimasut. Taakkua sungiusariaasii taamatut massakkut eqqunniarneqartut sungiusariaatsit meeqqanut inuusuttunullu. Taakkua aallaavigalugit taamatut eqqarsarput siulersuisut taannalu pimoorullugu massakkut aallartinniarpaat imatut paasillugu tassa taanna mikinerninngaanniit qanoruna arsariaaseq, assammik arsariaaseq, aallaqqaammut pinnguaqqaarlutik, aallaqqaammut arlaannik tulluussarlutik imminnut, mikigunik paani tamarsuaq atornagu, kisianni taakkua kortbanit taavalu mikisuaqqat målinik pingasunik agguataarlugit, avittaqattaarlugit, taamatut sungiusariaaseq eqqunniarpaat. Danmarkiminngaanniit tikeraartoqarpugut observatører aammalu udviklere Stina Jack Jensen, maani massakkut aamma dommerit taakkua nakkutigisarivai taavalu aamma siunnersuineq aamma ingerlattarpaat. Tassa ullut tamaviisa naapeqatigiittarput ullaakkut unammersuarneq aallartinngilaata sunaakkut pitsaaqutit, sunaakkut ajoqutit tamakku eqqartorlugit. Ja, vi har fået to nye dommere med, og så har vi arbejdet med de fire andre, der har dømt i forvejen. Så hver dag, der er vi startet med halvanden times dommerkursus, kan man sige, eller videogennemgang. Ja. Og hvad er så formålet med at få nogle flere dommere? Jamen, det er jo, at vi skal udvikle håndbolden i Grønland, og vi skal løfte niveauet, så flere børn kan få lov at spille håndbold og dygtiggøre sig. Massakkut aaqqissuuttagarput tassa Bjørnekorpi. Taanna qularutiginngilluinnarparput arlaatigut annertoorujussuarmik siorariaataasartoq meeqqat sammineqaraangamik aammalu unammiuartinneqartarnertik peqqutigalugu arlaatigut assammik arsarnerup silarsua nunatsinni sunniuteqarujussuartartoq aamma malugisarparput, soorlu angutimmarikkut eqqaassagutsigit akutaanikkut allallu aamma assammik arsartartut massakkut landsholdini amerlasuut peqataasartut, tassa taakkuupput Bjørnekorpimi tassa ineriartortuarnikut aammalu ineriartornikut. 1995-imiusoraara aallartinneqaqqaarpoq Bjørnekorpi. Ullumikkumut sanillersuutissagutsigu 95-i aana ullumikkut. Tassa taama siuariartoqarsimatigaaq aammalu qularutiginngivippara nuna tamakkerlugu aamma taamatut pisoqartoq.